Dana Sia Pau Khaite, Sia Pau Mungte na ko ko uh. Amau galkap kumpi Min Aung Hlaing a hoih hi, ka support hi, hoih hi, support hoih hi ci kammal khat zong tu dong genna uh za nai lo kei ve, pulpit tung pan ta le a video ah. Ahi hang zan mah a ciah Sia Pau Mung in ah khua va pha ing in ah i do mawk le i khuapi sum ding hi a, a khangnote si le Kawlte tul a sih sangin ah Zomi khangno khat a sih manpha zaw hi. Itna tawh ong gen uh hin tua bangah en a min lo ah i ko gawp dingte lo na. Tua cian a mailamah hih live a enten maw khangnote Pasian thupha lah a sang nuam ah a ci thei nuamte na ngai uh la. Lai Siangtho in ah no i a tisa i a mite Kawlkam ah hi na i kam gah kinei i lei gah kinei tak cian ah bangbang le zi nei ding maw nei lo ding ong theihpih keng. A sanggampa J D Mon te maw ci mai ni kong kona hi lo i ciang na min ong lo mai ni ong deihsak lua ing. Ina hih pen Pasian nasemte khong hia kam nin i kalkawm vai teng tawh na ko mawk uh taktak ciangin ah aw zi na neih ciangin na ta bang ci ding ci kigen thei lo mawk ahi tak ciang ken ong laupih mahmah e maw. Tua ciang ah na kamte uh ong khumsak un. Media i hih le zong live view tampipi i deih le zong hi na Pasian nasem takpi cikmah sakasa hoih hi cia a gen ngei lo hi Sia Pau Khaite Sia Pau Mungte i ko ko hang no a gim peuhmah lo. Sia Pau Khai pen CNF te a deih loh man a inn phualzang ah a thuak ngei pa i tak cianga Pasian nasem a mipihte a it tak cia hi CNF te thu a gen hi na. Ai zong ei a message tampi ta Sia Pau Khai Satan a cici tengin Sia Pau Khai zah in ah Kapte la Laitui khawngah Tuimang khawngah siampi dawibia siampite tawh kimaituah gupkhiatna thugen ngam Pasian nasem ka muh tam het lo. Tua khit tak ciangin ah ei a gen teng i gimgim kala amah pen leitung bup BWA khawngah Zomi Movement na tunto in ah CC Together leitung bup a pawlpi RC a kipan pawlpi nam nga te lakah president khawng ang na ngah hi na. Ei a gensiate pen mi hehpih huai suak in aman hia CDF tonna ong mudah peuhmah lo. Zo aw kaih a hamte ong mudah hi peuhmah lo. Pasian min tawh ong it a Zo siam a zong phaitui i Zo khuapi khawng a zong Zo siam gospel ah ong sem ngei hi aman Sizang kual a zong sem a Khuano kual a zong sem hi. Ka cih nai kikhel nadingah ei lei kikokna tawh Kawlgam kikhel lo ding hi.